hringtu nu le dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin hi upat pek tak ni si bantukin hringtu kan nu le nan dihlak he pehtlaih in siseh kan fale hna hringtu nu le dawtu kan fale hna caah siseh tawi nawn tein thawngtha bia chim kaa tim. Pakhatnak ah Baibal rel ka duhmi hi Exodus tal 20 cang 12 si lai. Exodus cang 20 sorry dal 20nak cang 12. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Pahnihnak, Luke thawngṭha dal khat cang 40 le cang ruk in cang 40 le cang riat tiang. Luke thawngṭha dal khat 46 in 48. Mary nih aa thawh i, "Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamtu cungah." A salnu hi hi tluk minauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Thluachuak nu an ka ti lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak an pek piak ko seh. Nihin hi Mother Day, Mirang nih Mother Day, hringtu Lai holh in cun nu le ni si lo mu, hringtu nu le ni si lai mu. Nu le ni si cu nu paoh ni khi lo i a si lo. Hringtu nu nang ta i hringtu nu le ni a si. Nan theih bantuk in hringtu nu le ni Mother Day hi hika America ram in rak thawkmi a si. Anna M. Jarvis an timi nu a nu a thihmi kha upat peknak caah thlacamnak a rak tuah i cucu thlacamnak a tuahmi kha America cozah nih thilṭha an hmuh caah President Woodrow Wilson nih khan amah president a tuan a tuan lio ah hin May thla zarhhnihnak kha Mother Day ah a rak ser ruangah America ram ah an hman hmasa hnu ah hin vawleicung pumpuluk ah mah kha Mother Day kha hman a si. Bible ca um maw ti si ahcun a Mother Day thengmang cu um lo, sihmanhsehlaw nu le kong pa le kong cu Bible ca cungah tampi a ummi kha a si ko. I nu le hringtu nu le timi hi fa a ngeimi hna, tufa ngeimi hna hringtu nu le zong kha an si. Cun fa a ngei lomi hringtu nu le dirhmun ah dirmi zong kha an i tel. Fa a ngei lomi na asinain misifak, ngakchia, ngakṭah, buangro a zohkhenhmi nu vialte zong kha hringtu nu le dirhmun ah an i tel. Cucaah cun hringtu nu le timi kan chim tikah hin cheukhat nih va a ngei ko nain fa a ngei lo tikah keimah hi hringtu nu ah kaa tel rua lo tiah an i ruah. Bible kalmi ah cun kha si deuh lo. Hringtu nu timi cu hringtu nu i a lungput a dirhmun ah a dirmi paohpaoh kha an i tel ti kha kan ruah ding si lai. Cun hringtu nu timi mother timi hi a thlum ngaimi bia a si i nu le ca hringtu nu le ca lawng ah hman si loin kan chuahkehnak ram te hna zong hi nu le min kha hman a si. Tahchunhnak ah motherland ti si ahcun kan chuahkehnak ram kha a si. Mother tongue ti si ahcun kanmah cu Lautu holh kha mother tongue si ko lai cu mu. Cun mother church ti si ahcun KLBC cu kan mother church si. Father church an ti lo, father tongue zong ti lo, mother church, mother tongue ti si. Mah cucu nu le an rak sunhlawihnak tuanbia zongah min zongah hin an rak hmannak kan hmumi a si. Judah mi hna chan lio ah hin nu hi a niam tuk in an rak hmuh caah nu kha an tuanbia kha a rak i thup kan ti lai. An tuanbia kha tam tuk Baibal ah a lang lo. Sihmanhsehlaw Judah mi hna chan hlan ah hin Greek le Rom chan te hna ah hlan lio ah Bawi Jesuh Khrih chuah hlan ah Judah miphun hna an um hlan ah hin vawleicung tuanbia ah hin Pathian min hi nu min a rak si. Hringtu nu min hna a rak si. Greek Pathian min hna khi nu min tampi a um. Cucaah cun hlan lio ah hin Judah miphun nih vawleicung dihlak kha biaknak lei in nunphung lei in vawleicung dihlak kha an chilh hlan ah khan hlan lio ah hin nu pawl hi biaknak ah an min zong a rak um ko ti kha tuanbia ah kan hmuh a si. Asinain Judah miphun hna biaknak le nunphung nih khan Khrihfa biaknak le Judah biaknak kha a vun chilh tikah khan nu sinak le nu i an role and position of women kha a ta kan ti lai cu. Khakha Bawi Jesuh Khrih a hun chuah tikah Bawi Jesuh Khrih chan ah khan Bawi Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhan hnu ah khan nu kha thleidannak kha um ti lo i nu le pa timi kha aa khat cang. Nu pawl i an dirhmun kha Jesuh Khrih thawngin pa he zeizong vialte kha aa tuk in chia ṭhan a si. Judah biaknak ah hin nu dirhmun kha a niamte kan rak ti nain Judah biaknak i hruaitu simi rabbi pawl cawnpiaktu saza pawl an tuanbia kan rel tikah hin khuaruahhar ngai si. An nu le an rak upat tuk hna. Tahchunhnak ah Tharfon timi pa rabbi saza pa hi zeitluk in a nu a rak upat ti si ahcun a nu ei lai po ah hin ihkhun pawng ah khin a keng kha aa kun i a nu kha a keng cungin ihkhun ah a kai ti si. Voikhat cu a nu cu leng ah a chuak i a phanah hi kha a cat. Khi a lang khin a va hmuh. Tikah cu a nu kha a kal kho ti lo. Phanah pakhat kha a ngei ti lo. Mah tikah rabi sinain a ni zak lo mi zong hmaikhah lo khi si nain cawnpiaktu sazapi nih cun a va kal i a va tli i a nu sinah cun a va kal i a nu a lamhnak ding a ke papo kha a zapei kha tin a chiahpiak i a nu kha a zapei ah a lamhter i tihin tihin a inn tiang kha a rak hruai timi tuanbia te hna kan hmuh tikah Judah miphun hi cawnpiaktu hna zong nih hin an nu le hi an rak upat tukmi a rak si ko ti kha Baibal ah kan hmu lo nain an tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah cun nu le upat timi fale caah thluachuah thluachuah hmuhnak a si. Moses nawlbia pahra chung zongah khan na nu le na pa na upat hna a si ahcun caan saupi na nung lai timi aa tel chih. Nawlbia pakua ah khan kha kha a tel chih lo. Nu le pa upatnak nawlbia lawnglawng ah hin vawlei cungah saupi na nung lai timi aa tel chih. Fanu le fapa le nih nu le pa kan dawt i kan upat tikah thluachuahnak a si. An bia kan ngaih tikah thluachuahnak a si tikah theih ding a si. Keimah hi hringtu ka nu a ka thih tak cang. Hringtu ka nu hi ca thiam lo, minthu zong thiam lo, Laica zong rel kho lo, zeihmah rel kho lo. Minthu zong thiam lo ca. Cunain a nun lio ah hin a fale caah hin ca thiam hna seh, siang kai hna seh ti kha a rak duh i kan si a fak nain tangka kha amah te khan a kawl i thing a phur i thing a zuar i mah ti cun Hakha sianginn high school tiang kan unau rual in kan rak kai. Siang kan kainak hi meng thum a hlat. A tuapian mengruk a si. Phanah kan i danh tikah kan phanah kha a tet dih. Thakhat chung an kan phanah hi an hnulei khin a awng. Cawk lengmang a hau. Zeicahtiah nikhat ah mengruk cun nikhat in ninga tiang kan kal tikah mah cun har ngai in cang kan rak kai i nihin ni ah hin keimah hi PhD tiang fimnak ka cawn tikah hin ka philh khawh lomi cu hihi ka nu nih thlaici a rak tuhmi ka nu thlacamnak a si ka ti zungzal. Amah nih ca a thiam lo nain a fale kha ca thiam hna seh tiah a lungki tein a rak ruah i a thlacamnak kha Pathian nih thluachuah pek ca a si ti kha keimah le keimah kaa hmuhnak a si ve. Cucaah cun nan nu le cio kan fale sinah pakhatnak a chim ka duhmi cu nan nu le cio kha an i dawtnak hna kha a um lai. Zeitluk in ah an lungre theih le temhinnak nan ca an in kha nan theihmi zong um lai, nan theih lomi zong um lai. Nan theih lo karah an mitthli tlak caan zong a um men lai. Mah kha kha fale nih kan te awk a si. I Laimi ti ko selaw hika Lautu kanmah Lautu zong Laimi kan i remh dingmi thil pakhat ummi cu kan nu lan ka kan pa le hi Laimi kan kan nunphung ah an thi hnu ah dawt kan hmang. Kanmah Lautu ram lei te hna cu mi an thih tikah hin an thih hnu ah kan nu kan pa chan ah thlan ah an kal i thla thum te hna ṭah kan hmang. Thih hnu ah e thih hnu ah an nun lio vial ah dawt ṭung loin an thih hnu ah tonnak puan ṭha ṭha hna thil ṭha ṭha hna thlan chungah kan chiah chih. An thei ti maw? An thei ti lo. Santlai lo. Thih hnu ah a daw ngaimi bantukin mi nih ka thei hna seh ti phun in sia hna kan thah, vok hna kan thah, conlak puan hna kha kan thlak chih. Kan nunphung cu a rak si i ti awk ṭha lo. Mah kha kan rak ngei. Sihmanhsehlaw tu Khrihfa chan ahcun aa thleng ngai cang. Aa thleng ngai cang. Cucaah cu hika kan fale pawl sinah ca ka duhmi hna cu na nu le na pa a bikin tu nu le ni si hringtu nu na nu he a nun chungah dawh cucu ta kan um hna si. A thih hnu ah cun zeitluk na ṭah len zongah zeitluk i na mitthli tlak zong santlai ti lo na um ti lo. Keimah zong hi ka nu hi naite a thi. Covid a vun hlan lio te khin a thi. 80 kum sarih nung i kei Rengkun ah ka um, Hakha nih um. Ka va tlung lengmang. Thil tete zong ka va phorh lengmang, changri zong ka va pe lengmang. Sihmanhsehlaw vanchiat ah kan ram a ṭhat lo caah a thih ni hi ka tlung kho ti lo. Ka ngaihchia ngai. E a ruak hi ka hmu lo. Ka nu nih zeitluk dah ka dawt timi kha hitin a ka theih ti si ahcun a thi lai te ah hin Ngun Ling khua ka dah um tiah au an ti. Kei Falai ka si, a pahnihnak fa ka si. Kei hi a holh bikmi ka si. Kan kan innchungkhar ah hin fale lak ah hin capo zong a chim ngaimi ka si. Ka va kal po in a pawng hin capo ka chim piak aa nuam tuk tawn. Ka pawng ra hlah ka ni i ka thi deng a ti. Mah cucun kan nu nun lio hin kan rak um tawn. Mah ka si ka nu hi a ruak ka hmu lo nain ka lung si ko. Zeicahtiah khoika kan thi zongah a donghnak cu Pathian sinah kan nunnak cu a kirmi si. A nun chung te ah ka dawt khawhmi te ka rak dawtmi kha ka lung si. Cucaah cun kan nu le kan pa a bik i hringtu nu le hna a thi cangmi zong cu a um lai nain a nung rihmi fanu fapa hna nih nan nun chungah nan hringtu nu le hna an nun chungah dawt hrimhrim culo cun naa ngaihchih lai. Nu le dawtnak cu zeitik hmanh ah kan cham kho lai lo. Hika kan fale pawl zong hi nan nu le Kawlram ah an nun rih si ahcun tangka zong kuan hau, changreu zong kuan hau, dawn hau, thla zong tam piak hna u, thazaang peknak zong pe u. Zeicahtiah anmah thawng in pe vawlei cungah minung ah kan rak can cu. Cucaah cun nu le dawtnak theih le nu le upat timi kha mah kha kha nihin ni ah hin a biapi tukmi a si. Kan nu le nih fale cungah an ngeihmi dawtnak hi a sang tuk. Zeitik hmanh ah kan cam kho lai lo. Kan no lio ah kan hmet lio ah kan nule nih an chimmi bia ka khat hi thluachuak um tuk, a sunglawi tuk. Benjamin West an timi pa hi paci minthang a rak si. Paci sui minthang si. A hmet lio ah hin a unu Sally timi nu hmanthlak kha a rak suai. Mah ca suaimi cu khoka dah a suai ti ci ahcun an inn chung bak ah inn ah khan ah hi bantuk ah hin vei kha pen tha kha a lak i vei whiteboard kha a lak i hri cahang kha thi hi a neh dih. A nganpi khin a unu hmanthlak cu a suai dih ko. Vanpang zong a suai thluahmah. An inn cu a thur dih. Tlawmpal ah a nu cu a rak lut i inn chung a rak lut tikah ka nu nih a ka sik lai ti a then phang tuk. A ther bak a ther. A nu nih cu a ra i a fapa te cu ka fapa Benjamin mei hi aho dah si ti ka unu si Sally si tiah ti. Ah na thiam tuk. Paci sui na thiam tuk. Na unu aa dawh tuk pe na suai hi ti. A nu nih khan a kiss a hnamh. A hnu ah paci minthang ah a hung cang i vawleicung ah minthang paci suaitu ah a hung thang tikah a chimmi cu ka nu hnamhnak nih minthang zuksuai thiam ah a ka canter. My mother's kiss made me a great painter. A ti. Cucaah cun kan nu le nih an kan zohkhenhnak, an kan dawtnak, an kan thangṭhatnak, kan palh tik zongah na palh tiah ti loin an kan ngaihthiamnak nih khan minung ah kan ser, thluachuah kan pek. Cucu fale nih zeiti hmanh ah kan philh lo ding a si lai. Vawleicung minthang vialte hi nu le zohkhenhnak tangah nu le nih thluachuah pekmi minung ah aa chuahmi lawngte an si. Tu St. Augustine te hna, Albert Schweitzer te hna pawl, Abraham Lincoln te hna pawl. Zeitluk in ah an nu le kong an chim khawh i an nu le dawtnak an chim, an nu le thawng in minung kan cang timi an ṭialmi tampi um. Cu lakah Martin Luther King Jr. kong hi tomte kan chim lai. Martin Luther King Jr. cu nan theih bantukin na hika ram ah hin minak le mirang vunrang le vunnak thleidannak kha mah kha kha amah thawng in kan ti ko lai. Amah nih movement, civil movement a rak tuah tikah hi ram ah hin thlennak a chuakmi a si. A hmet lio ah hin Mirang he Mirang ngakchia an i kawp. Cu tikah Mirang ngakchia an nu le nih khan nangmah cu Negro fa na si. Ka fa hi na kom ning si lo tiah an rak sik lengmang. An rak sik lengmang tikah khan a nu sin a rak tli lengmang. A ṭap lengmang kan ti lai cu. Voikhat cu a nu sinah a rat tikah ka nu zeicahdah mah cucun nangmah cu Negro na si an ka ti lengmang tiah a ti. Ngakchia si ca mu. A hawile sinah khan kal kha duh tuk an si ko nain tlawmpal ah philh le kal ṭhan lengmang tikah a donghnak ah a nu khal. Mah tikah a nu nih a chimmi cu zeidah ci ti cun vei ah ka fa Negro na sinak nih hin zeihmanh na nunnak ah hin harnak an pe lai lo. Atu i ca na cawnmi le cun na thinlung put ṭha kha i nunpi law nikhat khat cu Pathian nih lam an hruai lai i minung ah na si te ko lai. An i timi kha na thinlung ah chia hlah tiah a rak ti ti si. Mah cucu kong cu I have a dream timi cauk chungah ṭha tein a ṭialmi a si. A hmet lio ah an rak timi a ṭialmi cu You are the nigger who try to step on my feet from under my feet an ti. Nangmah cu ka ke tang in ka ke cungah kai aa timmi Negro uico na si an rak ti. Nigger timi a fak tukmi si. Uico ti he a khat. Judah miphun hna nih Samaria cu uico tiah an ti bantuk khan a sullam a si ve. Cucaah cun mah khakha a nunnak ah rian a rak ṭuan i cu tikah Pathian nih a nu chimmi kha thluachuah a pek i Martin Luther Jr. King cu civil movement, human rights movement ah hruaitu ah America ram ah cang ko. Nobel Peace Prize zong hmu. Cun nihin ni ah America rampi zong nih ni ni ah human right an ti lengmang mi hi khapa thawng pe si cu. Amah i kha bantuk a rak tonmi kha a nu ruangah a si ti kha hi pa nunnak cungah hin kan hmuh a si. Cucu kan fale hna ni ni ah nanmah zong hi nikhat ahcun chim khawh a si lo. Mirang holh nan thiam, ca nan thiam, America ram ah mi lianpi ah nan chuak kho. American tamada zong nan si kho ko. Minak pawl Obama hi zo law minak president tun bal lo nain kum 400 500 hnu ah president chuak. Laimi zong kum zeizat a rauh hnu ah dah president nan tuan te lai. Kan fale nan tuan kho ko. Lautu kan si caah, ai kan si caah timi nih a ngei lo. Minung kan si ve. Pathian nih na nunnak kha thluachuah pek khawh. Nu le thlacamnak kha Pathian nih thluachuah pek khawh timi kha thazaang pek kan duh hna. Pahnihnak ah kan nu le sinah, hringtu nu le sinah cah ka duhmi um. Kan Baibal ah hin fale caah chunmang manhmi le fale caah ṭhatlonak a tuahmi hringtu nu tete an um. Ka uar lo ngaimi hringtu nu cu ahodah si ti si ahcun Herod Antipas nupi Herodias ka si. Nan theih bantukin Herodias cu Bawi Jesuh Khrih thah duhmi Johan, Prophet Johan thah duhmi a si ruangah a thah khawhnak ding kha lam kha kawl lengmang i nikhat cu Herod siangpahrang pa birthday a vun phan. Mah tikah a nu nih cun a fanu kha a thli tein bia a chim. Pei mu, na pa nih nihin ah zei laksawng na duh tiah an hal si ahcun Prophet Johan lu ka duh na ti lai a ti. Bia ṭhalo kha a riah, bia ṭhalo kha a pek. A fanu te cun lam tar i lam thiam tuk a pa nih khan vei ah sorry a pa nih khan a lung si tuk i ka fanu zei laksawng na ka hal lai tiah mi zapi lakah a thawng in minung an umnak ah khan Herod siangpahrang pa nih cun zei laksawng kan pek lai ti loudspeaker bakin mi zapi lakah Prophet Johan lu ati kha siangpahrang bia cu hon al khawh oh ne al kho lo Siang Prophet Johan cu thawnginn ah a lu an van tan i a lupi cun rak put ko. Mah mi nute can pek. Cu tuan tu tuanbia cu a chia taktak mi tuanbia a si. Aho thawngin nu le ṭhatlo ruangah a si. Nu le nih fale hi thil ṭhalo ti hmanh an cawnpiak lai lo. Bia ṭhalo zong cawnpiak hlah u. Kanmah Kawlram lei cu bia ṭhalo si nain mu Kawl Kawl nu zong khi bia ṭhalo khin fale hmai ah chimh an hmang. Ngalu mata ti bantuk phun zong khi a ṭha ṭhalo ngaimi si. Cacun kha bantuk fale hmai ah hin bia ṭhalo hna kan chim ding si lo. Kan fale nih hin bia ṭha hi chim hna seh, bia dawh hi chim hna seh tiah an hmaika zong hin vale he zong bia ṭhalo hi sik ding si lo, au ding zong si lo. Mah kha kan fale an in cawn. Thil ṭhalo kha kan nule sin an cawn bantukin thil ṭha zong an cawn ve. Cucaah cun nule nih ei zohchun dingmi cu ahodah si ti cun pahnihnak ah Bible ca chungah Jeim le Johan nih an nu Zebedee fapa hna Jeim le Johan i a nu kha mah khakha vei ah zohchunh tlak a sinak a um. Mah cu zeidah a si ti si ahcun Zebedee. fapa hna James le Johan an nu cu Bawi Jesuh Khrist hna khan kal i a fale zong khan ṭhu ve. Bawi Jesuh kha um ve. A nu kha um ve. A nu nih zeidah hal Bawi Jesuh sinah maw Bawipa na pennak in na rat tikah hin ma ka fale pahnih hi Jeim le John hi na orhlei ah pakhat na kehlei ah pakhat na thutter hna lai ee a ti. Wanci ne ya bak a hal ko. Bawi Jesuh pawng bak ah ṭhut ding bak ah a hal ko cu nu nih. Khatale ah cun lamkaltu pawl kha an thin hu to hnah chuak tuk i zeidah ma cu a fale ca cu a hal kan duh cio ko cu ta ma cu ti bantuk kha hnah chuakmi kha an um ve. Sihmanhsehlaw keimah nih tuchun ah chim ka duhmi cu Zebedee fapa na an nu hi fale caah visionary vision a ngeimi minu si. Thil sangpi ah khan um hna seh tiah vision a ngeimi si. Zupa zong vision chunmang a ngeimi si. Cucaah cun nu le hi hringtu kan nu le nih kan fale kan fanu le caah hin vision sangpi kan ngei piak u. Ah kan nih cu ca zong kan thiam lo hmang ka si lo ti lo. A si kho dih. Pathian nih a kan bawmh ahcun a si kho dih. Nangmah le nan pa kha ca nan thiam lo zong a poi lo. Atu keimah ka chim cang kha ka nu hi min thut man thiam lomi si nain PhD tiang a ka cawnter ko. Vawlei cungah a si kho lomi um lo. Pathian nih nan thlacamnak kha thluachuah pek lai. Cacun nan fale hna caah hin thil niam te hi timh hlah u. Thil sangpi kha nan tinh lai. William Carey missionary pa nih timi cu expect great things from God. Thil a sangmi lawng kha i ruahchan u te. A niammi ruahchan hlah u te. Pathian rumnak le Pathian titi khawhnak cu a dong kho lo. A lianngan tukmi thluachuah a um. Na ruahchanmi kha a tlawmte si ahcun tlawmte lawng na ngah ko lai. Pathian thluachuah cu vawlei cung ah hin ruapi bantuk in a sur. Hrai fate kha na don ahcun hrai fate khat lawng na hmuh lai. Taingki pung na don ahcun taingki khat na ngah lai. Na donmi hrai kha le hrai a si. Pathian thluachuah na donmi kha ei zei si lo ke ki tlam tuk thi tia te lawng si mah te lawng kha na hmuh ve ko lai. Na hrai pe me tuk cu. Cucaah cu Pathian sinin thluachuah lianpi kha kan fale caah hin chunmang man u. Thla zong cam u. Kan fale hi America ram ah hin vawlei cungah a sang bikmi ram ah nan um. America ah an, an cawnpiakmi fimnak le thiamnak vialte kha vawlei cungah sang bik cang. Mah rampi hna um ti lo. Kannih Kawlram mi caah cun Kawlram kan um lio ah America ram cu vancung ram bantuk ah kan rak ruahmi si. Eh, ani cu America ai kal he timi kha vancung khua ai kal he ti aa khat. Mah cucun kan i ruahmi thun a si. Vawleicung ram ṭha bik an um. Vawleicung ram ṭha bik an um caah hi ram ṭha nih a pekmi fimnak thil ṭha kha lak khawh an i zuam lai. Kannih Lautu miphun cu ka chim tawnmi cu Mirang nih inferiority complex timi kan nei. Inferiority complex timi cu kei cu zeihmanh ka si lo. Ai amah va um ko seh ka ti kho lai lo. Kanmah kanmah kha he kan i nam. Mi ka dih ma kha kha kan kan tumchuknak a si. Pathian hmai ah minung kan i khat dih. Aho ho hmanh kha Pathian nih thleidan nih a pekmi um lo. Nangmah zong kha minung na si ve. Pathian nih an pek khawhmi tampi um ve ko timi tu kha ruah ding ah ka duhmi si. Pathumnak cu Mary kong ka relmi kha si ko. Mary nih thluachuakmi nu an ka ti lai a timi a ruang cu nan theih bantukin vawleicung khamtu Bawi Jesuh Khrih hringtu nu a si. Pathian nih zeicahdah Mary hi a thim ti si ahcun Bible ca nih cun virgin timi ca tel lo nain nungak thiang nungak mu Pathian hmuhnak ah a lungthin a thiang. Pathian a khan full in a nunnak aa pemi Pathian bia kha Pathian bia kha al lomi nu kha a si caah Pathian nih thluachuah pek i cucu amah zong nih Pathian thluachuah peknak kha a ṭhangṭhannak hla Mariology timi a thangṭhatnak hla kan zohmi ahcun kei cu Bawipa salnu ka si ko na chim bang ka cung tlung ko seh. Hi thluachuahnak vialte kha a chim i hmailei ahcun thluachuak nu an kan ti te lai timi kha a chimmi kha kan hmuhmi a si. I Mary a nunnak kha kan kan chim ahcun a sau tuk lai nain pakhat te lawng chim ka duh. Bible ca chung nan zoh ahcun Bawi Jesuh Khrih a hmet lio ah khan a nu Mary nih a rak zohkhenh ning kha a teisei cu um lo nain Bawi Jesuh Khrih cungah a cangmi thil vialte kha Mary nih ṭha tein aa cinken timi Bible a um. A fapa Jesuh Khrih cungah a cangmi thil vialte kha ṭha tein aa cinken. Na fanu na fapa zeidah tuah na nu, nu nih nan theih maw? Hringtu nu nih nih cinken maw? Ka fapa hi telephone a dek tuk maw? Ka fapa hi zeidah tuah? Tha tein kan thei maw? Kan fanu kan fapa kha vok le ar bantuk i thlah ding si lo. Kan zohkhenh a herh. Tha tein an duh zong duh lo zongah a hmaanmi lam lei kha kan hmuhsak hna lai. An duh lo zongah khan na chimhrimnak nih khan lam hmuhsak te lai. Nikhat khat ah an lungpem te lai. Kan nu le nih kan chimh lio hin kan no lio ahcun ai kan ti kan ngai duh lo cu. Asinain kan kan hun upat tikah kan nu le bia kha aw a hmaan timi kan lungpemmi tampi um. Aw ma kha kha a biapi ngaimi a si. Cucaah cun nu le nih hin kan fale cungah nan dawtnak kha a thuk i a kau sihmanhsehlaw ṭuanvo nganpi nan nei. Fale hna caah chunmang lianpi a nganpi zong ngeih in Pathian sinah an nunnak kha pek in an caah thlacam ding kha nu le hna ṭuanvo nan ngei ko. A donghnak bik ah India ram i missionary ṭuanmi Mother Teresa kong hi tawi tein chim ka duhmi a si. Mother Teresa a rianṭuannak hi tampi ka rel caah ka rak uar tuk i ka fanu a hniang bik hi Teresa Zingdawt Ling tiah min ka sak. Zeicahtiah ka fanu zong hi Mother Teresa bantukin mi cungah dawtnak ngei te seh ti kha ka duh caah mah kha min kha ka sakmi kha a si. Mother Teresa nih a timi cu ka hmet lio ah ti changreu pakhat ka ei cuahmah lio ah hin ka pawng ah khin ka hawinu kha um i ka hawinu nih khan changreu kha a ka hal. Ka nu kha ka pawng ah um tik. Mah tikah ka nu nih ya Teresa changreu kha na pek ve lo tiah a ti tikah ah a hau lo a nu nih pe ve ko seh tiah ka rak ti. A si lo anih cu mu nu ngei ti lo. Cucaah cun nangmah na ei dingmi kha cheuh cheuh law nangmah cu kan pek ṭhan te lai a rak ka ti ee ti. Mah kha kha ka nu bia kha ka thinlung ah hin a nung ka nunnak ah dah ka cawnpiak i ka nu nih khan mah kha mi dawt kha a rak ka cawnpiakmi si ti kha ka lung a pem ee ti. Cate Mother Teresa cu India ram ah rian a ṭuan i India ah homeless pawl lampawng ah inn lo ngei lomi vialte zohkhenhtu a si. A rianṭuannak khan uar tuk caah vawleicung nih Nobel Peace Prize zong an pek. Cun India hrimhrim nih hin a min kha Mother tiah an sak. Mother Teresa India miphun misifak hna ca i kan nu bik a si tiah an ti. An uar tuk i India miphun nih an uar lawng si loin a thih tikah ruak thlahnak ah hin vawleicung tamara tampi siangpahrang tampi an ruak an thlah an upat. Zeicahtiah hi nu a nunnak hi khuaruahhar si an ti. Mi nih an fih tukmi damlonak ngeimi te hna zong khi a va thlop hna, a zohkhenh hna. India ram nan kal ahcun Calcutta ah khin Mother Teresa i a hum cum ko. Keimah zong kal bal. A hmanthlak kha video tampi um. Mah cucu vawleicung ah fa ngei lo nain hringtu nu bantukin Pathian nih a hmanmi nu le pa ngei lomi ngakṭah pawl nu le ca a hmanmi a si. Cucaah cun nihin ni ah kan nu le pawl hringtu kan nu le pawl sinah seh kan fale pawl zong ni ah hringtu nu le ni kan phak tikah kan fale nih kan nu le an dun chungah tawn hna usih. Kan nu le nih kan fale caah chunmang tampi ngei hna usih law an ca in thlacam hna usih law cawnpiak hna usih. Lam ding lam ṭha kha hmuhsak hna usih ti kha tuni ah hin chim buin ka bia ka donghter. Bawipa nih thluachuahnak in pek piak ko seh.